Refé, lézami, nou lé dan le marshé forin, marshé artizanal, mi di marshé forin, marshé artizanal de Saint-Leu, in. Donk nou lé su le bor la rout, kom zot i koné, zot i pas, zot i va an direksion de Saint-Leu. Le marshé artizanal lé zis su le bor la rout é a lantré la mèm, nou pé retrouv Jean-Luc. Jean-Luc lé la antrin travay, mi sa déranz ali zis in ti instan. Li lé fabrikan d'instriman tradisionèl, on va dir. Alor Jean-Luc, parl anou in ti pé, bin, nou di fabrikan d'instriman tradisionèl, mé pa ke. Bin, déza, bonzour azot. Bonzour azot. La, té la, nou lé, bin, sé marshé artizanal Saint-Leu. La été inogiré an désanm 2014, sétadir ke moin, ma la ariv la vèr moi de juin, a pé pré moi de juin 2016. Lané proshèn, bin, sèt ané, nou nora 10 an de travay té la. É mi lé plis in fabrikan d'instriman mizik tradisionèl, sétadir mi fé roulèr, kayanm, tousala. Apré, bin, moin na dot shoz a koté, mi travay sa, sé produi dot artizan ke mi vann, mé moin, mi rès plis su la fabrikasion, sétadir fabrikasion, réparasion, é voilà. Alor, donk, kom nou di, nou voi, nana ot shoz, nou la vi pilon, nou la tousa isi dan. Sé dot pèrsone ki travay osi avèk ou, ke ou ékspoz, anfin, ou vann osi. Non, mi vann, sétadir ke sé le bann pilon, sé gramoun Banor, sé in gramoun Sint-André. É apré, néna in madam, anfin, dé, in lasosiasion mi travay avèk, sé bann madam la Petite Île, bin, sétadir banna i fourni amoin in pé vannri, é le bann tant, tousala, an fin de kont, koi. Bin, apré, sinon, moin, mi rès dési. La, ou rès roulèr kayanm. Roulèr kayanm, an fin de kont, koi. Bin, Bob, alé, té la. É sa, lé dior, sa tir, pikèr, tousala. Apré, mi répar osi. Apré, moin, mi travay dan in kopérativ, in, mi travay dan in kopérativ avèk Coop Union. Mi travay osi avèk dé zot dalon, parske, bon, an fin de kont, nou éshanz, nou va dir laktivité, parske, bin, an fin de kont, i falé anou, nou la regroupé lané dèrnièr. Parske té falé in lié, koman dir sa, in pé dan lé norm pou nou préfé sak la po, parske, bin, an fin de kont, astèr pou bann trin, la trasabilité bann trin, koman, i demann anou kan mèm in sèrtin lankadreman, sirtou préparasion la po, in, par rapor a bann la maladi, le shien, non, leptospiroz sirtou, in. É banna, anfin, le bann sèrvis léta, la inpoz anou sèrtin zafèr. É donk, astèr nou néna in not landroi, su la Rivièr dé Galé, ba, su in konténèr, nou travay, nou fé sak nou bann pou lé stoké tèr la. É apré, bin, mi vé dir konmsa, mon bann dalon, parèy ke moin, sa zot i fé, sa mi fé, mi fé osi sa zot i fé. É défoi, bin, an fin de kont, kom néna in pé trin, in pé laktivité an plis, bin, mi donn azot in koudmin. É apré, ainsi de suite, an fin de kont, in. Mé moin, mi travay tèr la, mi fabrik tèr la, é mi vann tèr la. Voilà.